Hello everyone สบายดีทุกคนบทเรียนนี้แมนยังตั้งคำถามเกี่ยวกับเจ้าสบายดีบ่ 2. How are you two or how are you two How are you feeling or how are you feeling เจ้าสบายดีบ่ How was your day or how was your day เจ้าสบายดีบ่ Sharp เจ้าสบายดีบ่ Anything interesting happening in your life lately เจ้าสบายดีบ่ What is happening เจ้าสบายดีบ่ How are you holding up or how are you holding up เจ้าสบายดีบ่ How is life sailing เจ้าสบายดีบ่ Is there anything concerning you เจ้าสบายดีบ่ What are you heading or what are you heading เจ้าสบายดีบ่ How are things coming along or how are things coming along เจ้าสบายดีบ่ What was the highlight of your day so far or what was the highlight of your day so far เจ้าสบายดีบ่ How is everything little thing in your life เจ้าสบายดีบ่ What is second เจ้าสบายดีบ่ How do you fare เจ้าสบายดีบ่ How is it rolling เจ้าสบายดีบ่ What is up with the flow เจ้าสบายดีบ่ What is with the face เจ้าสบายดีบ่ How is everything coming together เจ้าสบายดีบ่ What is the latest buzz in your world เจ้าสบายดีบ่ Thank you very much for your watching, like, share and subscribe